こんにちは、ちゃんぽんです。レイムよ。マリサだぜ。タングルタワー、続きをやっていくよ。前回はフィリックスの疑惑を追及したわね。瓶の中に血液が入ってた理由は分かったが、誰がどのタイミングで入れたかは分からなかったんだぜ。じゃあ今回も人物に関する聞き込み会だよ。さて、不筆の温室に来たよ。その前に教授、ベニー、ホークショーのところにも行ってきたから、そこで得た情報も見せていくよ。まずは教授、クレイヤーに関しての印象を聞いた時だね。前半は彼女の能力をかなり褒めてたけど、後半は何か印象が違ったわよね。ここ1年ぐらい、クレイヤーは一人でいることが多くなって、人気の少ない時間帯に歩き回ることが多くなったみたいなんだぜ。だいたい100回ぐらいそういうことがあったらしいな。だいぶ怪しんでるというか、苦言を呈してるって言った方がいいのかな。あんまり気分良さそうじゃなかったよね。まあその回あって、クレイヤーは何かを見つけられたんでしょうけど、もし教授がそのことを嫌がっていたとしたら、ちょっと動機っぽくはなるかな。次はペニーのところに聞きに行ったんだけど、どうやらホークショーは、教授から依頼を受けてきたらしいんだよね。突然すぎてちょっと驚いたわよね。問題は何を依頼したかということなんだぜ。ねえ、これもしかしてクレイヤー殺しを。いやいや、さすがにぶっ飛びすぎだろそれは。ただホークショー自身は何も言わなかったんだぜ。それが探偵だからと言われればそうなんだがな。後で個別に聞ければいいけど。そしてちょうど、いつもホークショーについて答えるところだね。She questioned me. About what? My work, the plants, bit of everything. Did she search the greenhouse? No, she didn't. You sure? Maybe she did it when you weren't in there. No, she hasn't touched it. How can you tell? Trust me. I can tell. ホークショー、温室を調査したとか言ってなかったか？実は、温室の中のものがいじられてればわかる。そう言いたいんだろうぜ。I imagine you don't visit the astronomy tower too often, do you? No, but I still see Pointer, sometimes. He's always curious about what I'm growing in the greenhouse. Asks me about the birds, too, and insects. He's pretty clued up on his evolutionary biology. I didn't think there was much overlap between astronomy and biology. なんか教授に関しても気になる情報が得られたわね今。明らかに天文学だけではない何かを調べているってこと？それがあの黄金の虫じゃないのか？ああ。なんか繋がってきそうだなこれは。もし今仮説を立てるなら、動機が一番はっきりしてそうなのは教授ってことになるぞ。でもまだ証明できる段階ではないわよね。動機が仮定できても、教授が犯人だという証拠がないんだぜ。そうだよな。There's something about Hawkshaw's handheld microscope. Something suspicious. Let's ask her about it. やっぱりホークショーへの疑惑が出たわね。聞きに行くんだぜ。顕微鏡に関することなんだな。調査のことかと思ったけど。This little microscope thing? You said you used it to search the greenhouse. And this would make perfect sense, if you knew what my client had asked me to find. Of course, I still have no intention of disclosing that information. You're such a tease, Hawkshaw. Don't worry, we already worked out what you're searching for. ああ、そうか。とりあえず依頼内容から攻めていくってことでいいのね。状況から考えて、おそらく黄金の虫でしょうね。依頼主が教授なわけだからな。You're not as hopeless as you look. Thanks. So, that's what you were looking for in the greenhouse? This beetle? Surely even you can understand the logic of it. The greenhouse is home to a great many insects. The gardener could have easily kept the beetle hidden in there. Well, Fitz said you questioned him, but didn't actually search the greenhouse. He's not exactly the type to appreciate subtlety. He simply didn't notice that I was using my microscope. What do you reckon, Grimoire? I know for a fact she didn't use the microscope in the greenhouse. ここでさっきの証言が関わってくるのね。使い方を知らないってことはないだろう。なあ、どっかでこの望遠鏡に関して教えてもらわなかったか？This belongs to Professor Pointer, does it not? No, I don't think so. Who else would own such a pointless little telescope? It's a telescope. Oh yes, it has a telescopic lens. It could only be used for looking at things that are far away. 思い出したわ。日がはっきりと教えてくれてるわね。これは望遠鏡のレンズを使ってるって、つまり小さいものを見るためのものじゃないってことだ。何か別の目的があるはずなんだぜ。じゃあ、これは上の選択肢ってことになるわけだ。It's not a microscope at all. All of a sudden, Detective Grimoire is some kind of expert on microscopes.
ああ、顕微鏡じゃないってことをグリモアパートで証明するのな。まあここはそのままよね。手持ちの顕微鏡は、フィによると、望遠鏡のレンズを使用している。だからホークショーは嘘をついている。これで行くんだぜ。The handheld microscope, according to Fifi, uses a telescopic lens, so Hawkshaw lied about it. I'm inclined to believe Fifi when it comes to stuff like this. Hawkshaw, why did you lie about owning a telescope? When you were a child, what did you aspire to become? A detective? Naturally. Emperor of the Galaxy? I wanted to be an astronomer. Really? I harbored a desire to understand the secrets of the wider universe. A fool's errand, to be sure, but a seductive one. At 15, I decided instead to apply my intelligence to the world around me. And so, I became a detective. But the yearning for elusive knowledge is a powerful force. I tried to keep it with me. Sorry, but we're way off track. What's the deal with the little telescope? A memento from my childhood. Little more than a toy. Why did you bring it with you? When I discovered that it was Professor Pointer who had hired me, I dared to consider it something of a planetary alignment. I had hoped he might sign my telescope. An extremely childish indulgence, I admit. I never would have guessed. Hold on. You're admitting you didn't use it in the greenhouse then? Correct. As it happens, I have no need to search the greenhouse to such a degree. Professor Pointer doesn't consider the gardener a suspect in our theft investigation. So, who is your suspect? Things have become complicated. My lead suspect is your murder victim. またなんかすげえところと繋がったなおい。これではっきりしたわね。ホークショーの依頼人は、パーシバル教授。ホークショーは、窃盗事件の調査だと言ってたな。ということは、盗まれた可能性が高いのは、黄金の虫か。それを盗んだ犯人を探していたんだな、教授は。ということは、すでに虫は教授の手の中にあったのね。そして調査によって、おそらくフレイヤが最有力容疑者として挙がったが、彼女は殺されてしまった。複雑すぎんだろこれ。どう？これ、まだ教授が犯人でもいけそう？正直まだ取り戻してる感じはないんだぜ。裏で動いてたことがだんだん見え隠れしてきたわね。じゃあ、今回の動画はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、Twitter のフォローも、ぜひよろしくね。次回の動画をお楽しみに。さよなら、さよなら、さよなら。